Hoffwn gymeryd y cyfle mae'ch diweddaru chi'n gilch gwaith NFU Cymru ar hyn o bryd. Mae'n ymgynghoriad ar gytundebau llaeth yn mynd rhagddo ar hyn o bryd. Da ni eisoes wedi cael un cyfarfod cenedlaethol a 5 cyfarfod ardal, a dwi'n ddiolchgar iawn i bob un ohonoch chi sydd wedi cysylltu mewn. I'r rhai sydd wedi methu, gofynnaf i chi fynd ar wefan NFU Cymru i chi gael gweld beth ydy cynnwys yr ymgynghoriad yma, a gofynnaf i chi ymatab i'r ymgynghoriad cyn iddi gau ar y 15fad o fis Medi i ni allu cyfrhau yn statws cyfreithiol o fewn cytundebau. Ar ddechrau'r wythnos yma, mi gyson ni ymweliad ar fferm Llyr Jones, derwydd ger Corwen. Ac yno daeth y gweinidog Alok Sharma, gweinidog dros busnes, ynni a diwydiant sy'n cyfarfod ni yno. Alok Sharma hefyd fydd llywydd y gynhadledd rhwngwladol fydd yn digwydd ar newid hinsawdd yn Glasgow flwyddyn nesaf, a mae rôl o'n allweddol iawn yn hyn o beth. Gyson ni gyfla i'n gyflwyno ein dogfen ar fod yn net zero carbon erbyn y flwyddyn 2040. O fewn y ddogfen yma, mae yna tri peth pendewn iawn da ni eisiau gweld mewn amethyddiaeth. Yn gyntaf oll ydy'n gallu barhau i gynhyrchu bwyd, a'i gynhyrchu fel mewn modd sydd yn defnyddio cynlliad y carbon o bosib, a hynny wedi bod mor effeithiol a bosib. Yn ail beth ydy yn gallu i storio carbon, i sugno carbon i fe o'r awyr i mewn i'n priddoedd, i'n mawndir, i'n coedydd, i'n grychoedd ac i'n porfa hefyd ynde. A wedyn mae hwn yn elfen bwysig iawn i ni fel diwydiant. A trydydd peth ydy gallu buddsoddi mewn cynhyrchu ynni adnewyddol yn hunan ar yn ffermydd. A dyma'r tri peth mae rhywbeth sydd yn bwysig iawn i ni fod yn rhan o'r ateb i'r broblemau newid hinsawdd sydd gyda ni ar hyn o bryd. Gofnon yn fawr iawn ar y Llywodraeth i bartneri gyda ni, a da ni falch y gadoed bod ni'n gweithio'n glos iawn gyda Prifysgol Aberystwyth a Bangor yn hyn o beth. Da ni wedi cael dau ymgynghoriad ar bolisi amaeth i'r dyfodol, sef Brexit Antir a ffermio cynaliadwy Antir. A mae'r hyn sydd yn dod yn sgil y ffaith bod ni'n gadael yr India Bwrapiaeth ac angen llunio'n polisia yn hunan i'r dyfodol. Polisia, gael ddweud, fydd wedi'w cael ei llunio yng Nghymru. Mae yna un ymgynghoriad yn digwydd ar hyn y bu, sef ei symleiddio rhai o'r rheola sydd o'i fewn o, ac yn enwedig y rheola gwirddio. Mae hyn yn effeithio rhai yn aelodau ni yng Nghymru, ac mae rhaid bod ni'n cael rhyw fath o arweiniad cyn y misoedd yr hydref fel bod y bobl yma'n gwybod beth i'w wneud fel penderfyniadau o ba gropiau i'w dyfu. Mi fydd y taliadau sengl yn parhau am flwyddyn yma a'r flwyddyn nesaf, a cyn byddwn ni'n cychwyn ar gyfnod trosi rhyw dro. Ond da ni'n pwysau ar y Llywodraeth i oedi i gymeryd gwersi o'r hyn sydd wedi digwydd yn ddiweddar yma, fel bod ni ddim yn rhithro i mewn i bolisi heb fod ni wedi modelu'n gywir be fydd y cynllun mae'n gallu i gyflawni. Mae'n bwysig iawn bod y polisi'n gallu cynnal busnesau amaeth, yn cynnal y gallu fewn y gadwyn fwyd, a hefyd cryfhau cymunedau gwledig yng Nghymru. Mi ddaeth na adroddiad allan o'r swyddfa archwilio Cymru yn ddiweddar yma ar y modd o Llywodraeth Cymru yn gweinyddu'r gronfa gwledig yr RDP. Roedd yr adroddiad yn feirniadol tu hwnt o'r modd o Llywodraeth yn gweinyddu'r cynllun yma. A da ni wedi galw am adolygiad annibynnol i sut mae hyn yn digwydd, ac gallwn ni ddim a bodloni bod y gwendidau presennol yn cael eu cario drosodd i bolisïau newydd i'r dyfodol. Wel, oeddwn ni yn siomedig iawn bod ni wedi colli'r sioe frenhinol lenni. Hwn yn golled mawr i llawer iawn ohono ni. Ond dwi'n falch a diolch yn fawr iawn i'r rhai sydd wedi gwneud gymaint o waith i bod ni wedi cael rhyw fath o sioe rhithiol ar y we. Mi gyson ni fel NFU gwmpeini yr prif weinidog Mark Drakeford am dros awr, a dwi'n falch iddo fo bod wedi atab cwestiynau yn glir iawn i'r aelodau oedd ar y cyfarfod hynny. Hefyd, wrth gwrs, oedd y dathliad merched mewn amaeth y gynhadledd hon, mae hon yn gynhadledd sydd wedi bod yn ennill i thir ebyn hyn, ac oedd yna gannoedd o bobl wedi cysylltu mewn o Gymru, o Loegr, o'r Alban, ac o Gogledd Iwerddon, ac o Dramor hefyd, a dyma hon wedi hen ennill i flwydd er na mond yr ail flwyddyn sydd mae wedi cael ei chynnal. Hefyd, mi gyson ni seminar ar Gi Coch
ac oedd hyn yn seminar gwerthfawr iawn a diddorchar iawn i'r siaradwyr a'r hael wedi dod i mewn i ofyn cwestiynau yn ystod y cyfarfod yma. Wel, dwi'n yn dymuno dda i chi yn y misoedd sydd yn ddod. Mae yna lot o waith sydd wedi digwydd i be ddaw o Brexit, be ddaw o cynllunio masnach, be ddaw o NVSET ar enghraifft. A dyna ni'n sicr o byddwn ni'n siŵr o'ch diwyddiadau i chi maes o law. Diolch yn ddiogel, cadwch chi ffermio.